بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلاب الصف الثالث الثانوي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنحل كل التمارين الخاصة بيونت 1 Writers and Stories، تمارين الخاصة بالكلمات. هنبدأ أول حاجة بتمارين كتاب سربرايز. طيب، number 1، حقي was one of the something of modern Egyptian literature. يحيى حقي was one of the كان واحدا من ال of modern Egyptian literature، الأدب المصري الحديث. طبعا حقي was one of the employers, slaves, officers or pioneers. الإجابة طبعا pioneers معناها رواد الأدب المصري الحديث. Number 2، العباسية is one of the oldest something in Cairo. العباسية دي حي من أحياء القاهرة، فهتبقى العباسية is one of the oldest districts, villages, streets or citadels. طبعا هتبقى one of the oldest districts، واحدة من الأحياء من أحياء القاهرة القديمة أو من أقدم أحياء القاهرة. Number 3، after he something my uncle intends to have a company on his own. بعد ما عمي عمل ايه intends، نوى ان هو to have a company on his own، ان يكون عنده شركة خاصة بيه. after he reconciles ولا retreats ولا retires ولا retrains. طيب، reconciles معناها يصلح خلاف، retreats ينسحب، retires معناها يتقاعد، retrains معناها شكل من جديد. فهتبقى after he retires، بعد ما تقاعد my uncle intends to have a company on his own. Number 4، the whales discovers يعني اكتشافات زويل something him as one of the most famous scientists. الاكتشافات اللي عملها زويل جعلته one of the most famous scientists، واحدا من أشهر العلماء. هتبقى the whales discovers constructed, established, erected or built. فهتبقى established him as معناها جعلته كواحدا من أشهر العلماء. Number 5، my publisher ده اللي هو الناشر، بيكون عنده دور نشر، والكتاب بيرسلوا له الكتب أو الشورت ستوريز وبعدين هو ينشرها. My publisher insists that I send everything as an email, race, prize, attachment or idea. هتبقى my publisher اللي هو الناشر insists that أصر إن أنا send everything، إن أنا أرسل له كل شيء as an email attachment دي اللي هي الملحقات أو المرفقات أو الورق أو الوثائق اللي أنت بتحطها في الإيميل بعد ما تكتبه كملحقات للإيميل، زي الشهادات شهادات التخرج وشهادات الخاصة بيك أو الوثائق اللي أنت عايز ترفقها بالإيميل. فهتبقى an email attachment. Number 6، it's strange that إنه شيء غريب something of all parties supported the war. إن it's strange that إنه من الغريب إن socialists اللي هم علماء الاجتماع، politicians، mechanics or musicians اللي هم في كل الأحزاب supported the war بيشجعوا الحرب. هتبقى it's strange that. هنا طبعا عندك كلمة war، الكلمة اللي هي مفتاح الحل، فهتبقى politicians السياسيين. The sun is at its strongest، الشمس بتكون في أقصى قوة لها. at night بالليل، morning، evening ولا midday، طبعا بتكون أقصى قوة لها في midday اللي هو منتصف اليوم. The report will be something on the internet. report اللي هو التقرير، will be سيكون، built will be built سيبنى، developed يطور يتم تطويره، published or logged. طبعا the report will be published يعني هيتم نشره on the internet. Number 9، in Egypt في مصر it's the something for women to get married in white.
في مصر it's the إنها إيه tradition التقليد، إنه لا من التقليد أو من العرف for women للسيدات to get married in white، ولا it's the custom، ولا manner معناها سلوك أو أسلوب، ولا habit عادة فردية. فهتبقى it's the tradition إنه من العرف أو من التقاليد إن السيدات تتزوج بالزي الإيه بالزي الأبيض. parliament passed parliament اللي هم رجال البرلمان passed مرروا أو عملوا something about wearing seat belts in the back of the cars. البرلمنت اللي هم الخاصين بالبرلمان دول اللي هم المشرعين اللي بيشرعوا القوانين، فهتبقى لو قانون، ولا لوير محامي، كورت ساحة، ولا جادج قاضي. طبعا هتكون parliament passed a law. Number 11 when he retires لما يتقاعد he will be able to look back over a brilliant بعد ما يتقاعد ويخلص الوظيفة بتاعته ويخلص عمله بعد سن 60 هيكون مسموح له ان هو او هيكون قادر على ان هو look back over a brilliant future، ولا روتين اللي هو روتين يومي نظام عمل ثابت شيء انت بتعمله كل يوم ده روتين. career اللي هي الحياة المهنية بعد ما يتقاعد هيكون عنده حياة مهنية خلصت، ولا task مهمة طبعا هتكون over a brilliant career. بعد ما يتقاعد when he retires he will be able to look back over a brilliant career هيكون عنده هيقدر أو ينظر إلى حياة مهنية رائعة. as well as being قلنا ان as well as يجي بعدها verb plus ing so as well as being an important writer بالإضافة إلى كونه important writer كاتب مشهور he was in something on Arabic culture هو كان أيضا في Arabic culture للثقافة العربية اسمها culture وليس culture on Arabic culture. فهتكون عندك هنا حرف الجر on هو مفتاح الحل، فهتكون he was an experience خبرة، archaeologist organizer منظم، ولا expert طبعا he was an expert on Arabic culture. Number 13 the majority of people أغلبية الناس in the village في القرية strongly something the plans to build a hospital بقوة بيعملوا بيدعمون بقوة يبقى strongly support look insist يصر or do. لا تبقى the majority of people غالبية الناس in this village في هذه القرية strongly support يعني يدعمون بقوة the plans الخطط to build a hospital. Thanks to the communication revolution شكرا لثورة المعلومات ثورة الاتصالات we got accounted with other يعني قدرنا نتعرف على ده معنى الجملة we got accounted with other religious قدرنا نتعرف على الديانات الأخرى customs العادات الأخرى cultures الثقافات الأخرى languages اللغات الأخرى فهتكون we got accounted with other cultures. Number 15 حسن didn't decide his career لم يحدد الحياة المهنية الخاصة به until he something from the university until he educated graduated taught or left كلمات طبعا معناهم واضح فهتبقى until he graduated from university تخرج من الجامعة. لم يحدد حياته المهنية حتى تخرج من الجامعة. Number 16 traveling abroad السفر للخارج gave him أعطاه أكسبه something to judge the others properly إن هو يحكم على others الآخرين properly يعني بشكل مناسب يبقى gave him experiment تجربة عملية expert خبير excavation اللي هو حفر أو نقب عن الآثار ولا experience طبعا هتكون أعطته gave him experience خبرة في مجال معين خبرة في مجال واحد بس لكن لما أقول experiences لما نجمعها زي ما قلنا دي هيكون معناها مواقف حياتية.
Consumers are becoming more suspicious of advertising claims about something that they buy. Consumers are becoming more suspicious. المستهلكين are becoming more suspicious of advertising عن الإعلان advertising claims طلبات الإعلام about something that they buy. هنا عندك buy the verb buy is the clue هو مفتاح الحل. فعل buy هنا هو مفتاح الحل. طبعا about هنا محتاجين noun محتاجين اسم. about productive is an adjective إنتاجي. produces ولا products ولا producers. طيب produces اللي هو ينتج و producers المنتجين products فهتكون هنا علشان في عندك buy فطبعا هناخد ايه products المنتجات. Number 18 his father was the editor. His father was the editor and something of a small town newspaper. والده كان هو الإديتور المحرر and something of a small town newspaper لجريدة صغيرة في المدينة. طيب editor اللي هو المحرر فهتكون هو editor مش هينفع طبعا نختار practitioner ولا politician سياسي ولا polisher. طبعا الإجابة هتكون publisher. كان هو المحرر وهو الناشر. The first heart something in the world was carried out by a South African surgeon. أول عملية زراعة قلب the first heart transplant. طبعا هي الإجابة طبعا إيه transport وسائل المواصلات. لا طبعا transplant يزرع أو زراعة القلب. transfer يحول وترانسميت اللي هي معناها يبث بالراديو أو ينقل transmit. فطبعا the correct answer is transplant. Number 20 it takes a or an of 10 weeks for a house sale to become completed. It takes a or an average avenge revenge amount. هنشوف معاني الكلمات. average دي معناها متوسط طبعا sorry. طيب avenge دي معناها ينتقم و revenge انتقام أو ينتقم. amount معناها كمية فطبعا الإجابة average متوسط. 21 he was so something in today's English lessons. He didn't understand a thing. He was so كان جدا ايه in today's English lessons في دروس اللغة الإنجليزية اليوم. He didn't understand a thing ما فهمش ولا شيء. He was so confident واثق من نفسه. interested in مهتم بدروس اللغة الإنجليزية عشان كده ما فهمش أي حاجة النهاردة. ولا confused متلخبط ولا pleased مسرور فهتبقى طبعا he was so confused كان متلخبط جدا في دروس اللغة الإنجليزية اليوم علشان كده he didn't understand a thing. okay. دي تمارين على التعريفات. 22 as something is someone who produces books, newspapers or magazines. A politician, writer or scientist or publisher. مين اللي بيطبع المجلات والكتب؟ طبعا هو الببلشر اللي هو الناشر. something is a way of writing that is typical of a person or group. هي طريقة. أول ما تشوف كلمة way على طول way of writing that is typical of a person or group فنختار معها ايه style اللي هو أسلوب. a something represents one country in another بيمثل دولة in another في دولة أخرى and works in an embassy ويشتغل في embassy اللي هي سفارة فهتكون a minister الوزير مش بيشتغل في سفارة. coach diplomat or supervisor مشرف طبعا هتكون ايه diplomat اللي هو الشخص الدبلوماسي بيعمل في السلك الدبلوماسي زي السفير كده. 25 are the behavior and beliefs of group of people. battles, wars, laws or customs are the behavior هي التصرفات and beliefs المعتقدات of a group of people طبعا هتكون ايه customs.
يبقى customs are the behavior اللي هو السلوك and beliefs المعتقدات of a group of people لمجموعة من الناس. To something means to demand that something should be done. إنك تقول إيه معناها to demand إنك تطلب that something should be done. تطلب إن شيء لازم يتم فعله. إنك to allow تسمح attach تلحق to insist تصر to publish تنشر فتكون طبعا to insist. 27 a lot of young people prefer traveling. A lot of young people كثير من الشباب prefer traveling بيفضلون السفر. Something to work and make money. traveling ايه بقى السفر ايه سفر broad عريض abroad board ولا abroad دي طبعا aboard ودي abroad يبقى احنا خدنا traveling abroad اللي هي السفر للخارج خدنا board معناها عريض 28 حاتم will be rejected as a teacher as long as he never something his teaching techniques. حاتم will be rejected هيتم رفضه as a teacher كمدرس as long as طالما أنه he never هو عمره ما عمل إيه his teaching techniques لأساليب التدريس بتاعته. هي ترى تبقى conceals معناها يخفي ولا reveals معناها يكشف develops طبعا يطور revolves اللي هي معناها يدور فهتكون الإجابة طبعا develops. حاتم هيتم رفضه كمدرس لأنه هو عمره ما فكر إنه يطور من أساليب التدريس بتاعته. 29 a clothes designer shows something of the latest style every season. a clothes designer shows clothes designer اللي هو مصمم الملابس بيعرض something of the latest styles لأحدث الستايلز اللي هي الأشكال أو الأساليب every season كل فصل season اللي هو فصل من الفصول condition حالة collection مجموعة من نفس النوع يعني هو لو مصمم أزياء فهيعرض collection يعني مجموعة من الملابس لها تصميمات خاصة connection اتصال فهتكون طبعا ايه collection طبعا contradiction ده معناه تناقض. Immigrate something in allowing people to make their own mistakes. Immigrate something in allowing people. Immigrate ايه انا مؤمن جدا immigrate ايه انا جدا ايه in allowing في السماح people للناس to make their own mistakes انهم يعملوا اخطائهم. I'm a great interested in مهتم بيه يعني هو مهتم بان هو يخلي الناس يعملوا اخطائهم طبعا ولا I'm a great believer مؤمن worried ولا designer مصمم طبعا ايه believer. The agreement will something the rights of both nations. The agreement will respect the agreement اللي هي اتفاقية بيقعدوا الدبلوماسيين كده يعملوها أو الناس السياسيين يتفقوا على يعملوا معاهدة يعملوا اتفاقية إن مفيش حد يتعدى حدود التاني مفيش حد يطلق نار كده يعني. The agreement will respect the rights اللي هي الحدود اللي الحقوق of both nations للدولتين أو للأمتين فهتبقى the agreement will respect الاتفاقية ستحترم حقوق الدولتين أو كلا الدولتين. 32 something includes novels الروايات short stories القصص القصيرة plays المسرحيات and poetry اللي هو الشعر literacy illiteracy الأمية طبعا literature طبعا literature اللي هو الأدب بيشمل النوفلز short stories plays poetry. 33 It's sometimes difficult to distinguish أحيانا يكون من الصعب إنك تميز distinguish fact تميز ما بين الفاكت الحقيقة from something in the book في الكتاب إنك تميز ما بين الحقيقة وإيه فطبعا هنا fact هنجيب هنا عكسها fact and fiction.
الحقيقة والخيال. addiction دي معناها الإدمان، fraction الاحتكاك، reality حقيقة. The bank clerk موظف البنك said that the interest rate معدل الاهتمام on the loan القروض was كان indexed or mixed. طبعا الإجابة هتكون إيه؟ fixed. كان معدل، ما خدناش إحنا injected ولا indexed ولا mixed، لكن خدنا fixed ثابت. 32 running race jumping and throwing things. القفز running race السباق، jumping القفز and throwing things وإلقاء الأشياء are all كل دول عبارة عن إيه؟ عبارة عن athletics athletic athlete or athletes. طيب athlete ده اللي هو رياضي، ودول جماعة طبعا رياضيين. athletic ده شيء رياضي، حاجة متعلقة بالرياضة. athletics دي معناها ألعاب القوى، ودي طبعا the correct answer. athletic ده رياضي متعلق بالرياضة. athlete اللي هو رياضي، وathletes دي طبعا البلورال بتاعها الجمع اللي هم رياضيين. It's known that poor housing significantly something educational achievement. It's known that من المتعارف عليه poor housing significantly poor housing اللي هو يعني المنازل الفقيرة أو الفقر عامة. significantly يعني بشكل واضح something educational achievement. significantly هنا هيجي بعدها verb conflicts defects effects or affects. طيب طبعا دخلنا athletics خلاص. هنا conflicts دي معناها صراعات، عندك كلمة defects اللي هي العيوب، effects اللي هو تأثيرات، و affects معناها يؤثر، فطبعا الإجابة affects. طيب أنا أصلا دول كلهم nouns، عندك affects احنا هنا محتاجين verb فتكون affects هي معناها يؤثر. 37 scientists are paid to العلماء يتم دفع لهم المبالغ المالية أو يتم الدفع لهم من أجل new medicines إنهم يعملوا إيه للنيو medicines الأدوية الجديدة every year كل سنة to help people علشان يساعدوا الناس. scientists are paid to explore publish ينشر invent يخترع invent يخترع شيء زي الأجهزة أو الآلات أو الأدوات. discover يعني يكتشف، هتكون طبعا the correct answer is discover to discover. explore يستكشف، publish ينشر، invent يخترع، discover يكتشف. 38 there is now intense اللي هي strong. there is now intense something between shops to attract customers. في there is now intense competition منافسة، composition اللي هو تكوين، transmission اللي هي معناها انتقال أو بث أو إرسال، change تغيير. طبعا تكون there is now intense competition في منافسة قوية between shops بين المحلات to attract customers علشان تجذب الزبائن، فطبعا تكون طبعا intense competition. 39 you have mentioned all the major points in your essay but one or two ideas need. بقول لك you have mentioned all the major points انت ذكرت كل الميجر points الأفكار أو النقاط الرئيسية in your essay في المقال بتاعك but one or two ideas ولكن واحدة أو اثنين من الأفكار ideas need تحتاج إن هي developing تحتاج designing التصميم developing التطوير building البناء ولا making الصنع، فتكون طبعا need developing تطوير. لأن انت بعد ما بتكتب الفكرة الرئيسية بتدي عليها examples وتشرحها في الأول بعدين تدي عليها examples وكده، فده طبعا بنسميه التطوير للفكرة. التمارين على التعبيرات والمصطلحات والملاحظات اللغوية وحروف الجر، طبعا كل التمارين دي تمارين سربرايز.
Are you something in reading short stories؟ هل أنت إيه reading قراءة short stories؟ Are you interested in happy fond or able؟ لا طبعا هتبقى are you interested in، يعني هل أنت مهتم بيه. happy يجي بعدها with. 41 The instructions are terribly. Instructions التعليمات are terribly something. Could you help me with them please؟ terribly confused, confusion or confusing. هنا we need an adjective. انت محتاج هنا صفة. So the correct answer is the instructions are terribly confusing. هما جدا التعليمات بتلخبط. Could you help me with them؟ ممكن تساعدني فيهم أو تساعدني إن أفهمهم. فهتبقى طبعا confusing. confused دي لما تيجي توصف نفسك تقول I am confused. I am confused because the instructions، لأن التعليمات are confusing. يعني لما نيجي نوصف شيء أو نوصف المسبب أو الفاعل بنستخدم الصفة الفاينجي. لما نيجي نوصف المفعول أو الشخص اللي وقعت عليه اللي وقع عليه الإحساس أو الشعور ده أو وقعت عليه الصفة بنستخدم اللي فيها ed. As a good typist. typist اللي هو الشخص اللي بيكتب على الكمبيوتر. she writes، هي بتكتب a or an something of 80 words a minute. بتكتب عدد ايه من ال 80 words a minute في الدقيقة. بتكتب في الدقيقة 80 كلمة. فطبعا نختار ايه كلمة متوسط. طيب فترى نختار average متوسط، coverage moderate or nearly. فطبعا هتكون ايه مش هتنفع nearly طبعا تقريبا، ما ينفعش تقول nearly of ولا تنفع تقول moderate of معدل moderate of. لا احنا خدنا average of. average of. some companies بعض الشركات something on staff undergoing regular medical check. طيب بعض الشركات resist persist or collect or insist on بتصر على ان staff undergoing يخضعون ل regular medical checks لفحوصات طبية. فهتبقى طبعا طيب يا ترى resist يقاوم ولا persist ثابر أو يصر أو يستمر، collect يجمع. فهي احنا حافظينها يعني مش محتاجة أصلا، هي insist on يصر على. طبعا مفتاح الحل هنا عندك the preposition on حرف الجر on، وهنا مفتاح الحل of average of. وفي كمان بعد شوية إن شاء الله هناخد في تمارين على حروف الجر. كل الكلام ده هيكون عليه تركيز أكتر، يعني هيكون التركيز أكتر على حروف الجر بشكل منفصل. 44 as far as I am معروفة. as far as I am concerned connected coincided ولا concerted. احنا حافظين as far as I am concerned. عندك كلمة coincided ديت معناها مغرور، و concerted معناها منسق، connected متصل، فهتبقى ايه concerned. as well as لازم يجي بعدها verb plus ing or a noun، فهتبقى as well as run running runs run. فطبعا the correct answer is running. مفتاح الحل هنا as well as يجي بعدها verb plus ing فهتبقى as well as running. He is well known something a pioneer social historian. He is well known. well known هي مفتاح الحل، واحنا عارفين ان well known as يعني مشهور ك a pioneer لرائد social historian تاريخ الاجتماعي. The workers in our company العمال في شركتنا take a 20-minute break. قلنا لكلمة هنا 20-minute break، هنا minute ما نحطلهاش اس لان هنا 20 تعتبر adjective صفة، فنستخدم هنا a or an، فتبقى 20-minute break for lunch something midday. كلمة midday يجي قبلها حرف الجر at midday، فهتبقى at midday. التمارين دي بقى تمرين على make and do. The president something a speech on TV last Friday. The president اللي هو الرئيس something a speech اللي هي كلمة يعني ألقى خطاب on TV last Friday
يا ترى did a speech, had a speech, took a speech or made a speech؟ طبعا هي الإجابة made a speech، لأن احنا خدنا make a speech. طبعا هتختار الباست هنا، ما عندكش verb، مفيش هنا make لكن في الباست منها، يعني مش تقول make a speech يبقى خلاص هي شيء كده يعني لازم يكون make. لا، ممكن يكون الباست منه، وممكن يكون الفيرب مضاف له ing عادي، يعني ممكن مضاف له اس، ممكن يكون مضاف له اس او اي اس عادي على حسب. فالمهم هنا خدنا made لان احنا عارفين make a speech، وهنا مفيش make لكن في made، يبقى ناخد الباست اللي هو made. architects something a survey to carry out the project. architects made a survey, had a survey, did a survey or took a survey. كلمة survey يجي بعدها ايه؟ يجي قبلها طبعا تيجي مع الفيرب do، مفيش do لكن في did عادي، يبقى did a survey. He something a big mistake when he sold his house. He made, did, took or had. طبعا had مفيش had، مش معانا في الوحدة. وتوك برضو التمارين هنا على make و do، فهتبقى يا إما made a mistake أو did a mistake. طبعا هي the correct answer made a mistake، لأن احنا خدنا make a mistake، مفيش هنا make لكن في الباست منها اللي هو made، يبقى نختار made. She's something well in school. All teachers like her. She's something well in school. She makes well، ما خدناش حاجة اسمها makes well. has well, takes well, does well. خدنا do well، وهنا طبعا هنختار علشان do well أو does well أو did well. في do well و do wrong. دي تمارين كتاب التفوق. برضو كل التمارين دي من كتاب سربرايز. أنا في شرح بستخدم كتابين، كتاب سربرايز وكتاب جيم، لأن هم أكتر كتابين أنا بثق فيهم. Number one, we insisted that Salim something the place at once. We insist أصرينا that سالم إن سالم something the place at once. احنا قلنا مع الفيرب insist هنا بنستخدم الفعل بدون أي إضافات، حتى لو كان الفعل singular، حتى لو كان الفعل مفرد، فهتبقى we insisted that سالم leave the place at once، إن هو يغادر المكان مرة واحدة. طبعا الجزء ده مش موضوعنا في السؤال، احنا موضوعنا ان هنا insist that يجي معاها الفيرب هنا بدون اي اضافات، يبقى we insist that سالم، مع ان سالم singular مفرد، فكان المفروض ان احنا نستخدم leaves، لكن علشان insist that يجي معاها هنا الفيرب بدون اي اضافات، فهتبقى we insisted that سالم leave the place at once. Number two, one local something for houses is to have a flat roof and whitewashed walls. One local style, techniques, route or method. طبعا الإجابة هتكون one local style اللي هو أسلوب أو شكل. Something from birth. She spent her life in a wheelchair. Something from birth، في حاجة من ساعة ما اتولدت حصلت لها أو هي اتولدت بيها. She spent قضت her life حياتها in a wheelchair على كرسي متحرك، فيا ترى تبقى disabled, disability, disable or dishouse. طبعا the correct answer is disabled from birth، يعني هي معاقة منذ الميلاد. Number four, contrary to popular something, nighttime is actually safer than the day. Contrary to popular, believable, believe or believer. طبعا the correct answer هنا contrary to popular belief ده اللي هو معناه معتقد، believe ده اللي هو يؤمن ده الverb، و believer ده noun معناها مؤمن. فطبعا هنا contrary to popular belief، دي belief دي معناها معتقد. He something a bad impression at the interview. He captured a bad impression, introduced a bad impression, created a bad impression
or did use a bad impression. طبعا تبقى he created a bad impression at the interview في المقابلة. طبعا دي جمل امتحانات الثانوية السابقة برضو من كتاب سربرايز. Number 1. I really admire Charles Dickens as a novelist as his writing something is unique. يعني اسلوب الكتابة بتاعه واحد، فهتكون طبعا خدناها على طول بدون ما نفكر، هنختار ايه ستايل. الجملة دي جت في 2015. Number 2. Something writing his own novels. يحيى حقي translated French and Italian literature into Arabic. دي جت 2014. هنا طبعا هنا عندك writing verb plus ing، واحنا قلنا اللي بيجي بعدها verb plus ing، فهتختار ايه as well as ولا because of in addition in spite of. طيب هنا في in addition و as well as الاتنين يلخبطوا، ولكن هنا هو بيضيف اكتر من فكرة مع بعض. بيقول لك بالاضافة الى writing his own novels كتابة رواياته الخاصة بيه، يحيى حقي translated ترجم French and Italian literature الأدب الفرنسي والإيطالي into Arabic للغة العربية. هنا عشان بيضيف أكتر من فكرة مع بعض، وهنا حدث لي verb plus ing. in addition يجي بعدها to، the correct answer as well as writing. زويل is not just a Nobel Prize winner. يعني بيقولك إن أحمد زويل مش هو مجرد واحد فاز بجائزة نوبل. He is a or an something in chemistry. هو يكون ايه في الكيمستري، في الكيمياء أو في علم الكيمياء. طيب هو يكون ايه بقى؟ investor مستثمر، explorer مستكشف، pioneer ولا politician. طبعا politician هنخرجها برا الموضوع خالص، investor برا الموضوع، explorer طبعا برا الموضوع. فالإجابة الصح pioneer يعني رائد في علم الكيمياء. يحيى حقي graduated in law تخرج في القانون and worked for a short time واشتغل لفترة قصيرة as a كئيبة something هنا. دي جت في 2011. a short time as a lawyer كمحامي، هو اتخرج في القانون فهيشتغل يعني محامي. Number 5. You can't compare the something of watching live theater with watching a film. هنا طبعا لها نطقين theater و theater. You can't compare the something of watching live theater with watching a film. ما تقدرش تقارن the experiment التجربة، experience الخبرة، explanation الشرح، ولا exploration الاستكشاف of watching لمشاهدة live theater لمشاهدة المسرح والممثلين بيمثلوا كده لايف قدامك with watching a film مع مشاهدة فيلم. هتبقى experience دي معناها خبرة في مجال معين، أو معناها لو هتتكلم عن خبرة شخص في مجال معين فهتبقى experience، وفي الحالة دي لا تجمع. لكن لو نتكلم عن مواقف حياتية ممكن نجمعها، لو جمعتها يبقى معناها مواقف حياتية. جمل امتحانات السودان بتكون سهلة. When he arrived in Cairo لما وصل للقاهرة he something for 6 years. لما وصل للقاهرة he something for 6 years. He has studied had been studying had studied has been studying. طيب هو لما وصل للقاهرة he has studied مضارع تام، had been studying ماضي تام ومستمر، had studied past perfect ماضي تام، has been studying present perfect progressive مضارع تام مستمر. طيب when he arrived in Cairo ده past simple وصل خلاص. he had studied هنا في حدث فهنختار had studied for 6 years. نختار الجملة التانية past simple past perfect ماضي تام. Number 7. Early black and white photos show people in something close. ماشي، بيقول لك early black and white photos الصور اللي أبيض وأسود. show people بتوضح الناس in up to date clothes ولا old fashioned clothes ولا
على فكرة clothes هي بتنطق clothes كده، ولها نقطة تانية clothes، بس الاس الأخيرة دي يعني انت يا دوب بتديها سنة بسيطة كده، بتطلعها بس على استحياء. يعني clothes أو تقول clothes، كأنك يعني حاجة بسيطة أوي. فهتبقى ايه؟ طبعا انا بتكلم عن الاولد فوتوز اللي هي black and white old photos، فهتبقى طبعا ايه old fashioned اللي هي الموضة القديمة بتاعت شارلستون. كانوا بيلبسوا بنطلونات كده معمولة من القماش، وبتكون واسعة من تحت، والقميص يبقى قصير، واللياقة بتاعته تبقى طويلة، زي الحاجات اللي احنا بنشوفها في الابيض واسود، في افلام الابيض واسود. Number 8 my daily something begins when my alarm clock. طبعا في alarm clock goes off at 6:30. هنا تقول عليها of وليس off، لان هنا عندك 2 f فتنطق of. my daily something begins when my alarm. هنا بيتكلم عن daily اللي هو يومي، فهتبقى my daily tradition. ده طبعا tradition ده تقليد او عرف، فتبقى my daily custom my daily رتاب ده اللي هو الإجراءات الحكومية أو الروتين لما تروح تعمل ورق يقول لك خد الورقة دي امضيها عند فلان، وبعدين امضيها عند مش عارف مين، وبعدين روح صور دي. ده اسمه رتاب، إجراءات حكومية. لكن روتين ديلي روتين ده شيء خاص بيك انت يعني، فتبقى my daily routine. كل الحاجات دي أنا شرحتها طبعا في الفيديو الأول. Number 9 they have just received. هم استلموا this photo as an email. خدناها معروفة عن email على طول، نختار attachment. email attachment اللي هو انك تكتب ايميل وبعدين تحط مع الايميل ده certificate معينة، شهادة ليك معينة، ترفع وثيقة، ترفع صورة، تحط فيديو مع الايميل وترسلهم يعني، فده بنسميه email attachment. جمل بقى سوري أسئلة على ال prepositions اللي هي حروف الجر. هي الحقيقة إن الوحدة دي مليانة حروف جر، وكلها كل ال prepositions هتلاقيها موجودة يا إما في نص الاستماع أو في نص القراءة. He also translated Russian, French, Italian and Turkish literature. Something Arabic. Translate فين هي أهي. translate يجي بعدها translate into ولا from ولا in ولا onto، تبقى translate into يعني يترجم من لغة إلى أخرى. translate into. He had great experiences دي معناها مواقف حياتية. which he used something his writing which he used into in for out. طبعا used for his writing استخدمها for his writing يعني استخدمها للكتابة. Number 3 he was really generous as he gave his bid. هو كان فعلا كريم as he gave لأنه هو أعطى his bid السرير بتاعه a poor person. give for up to into يعني give to يعطي إلى. The postman was one of his famous stories, so it was made something a film. مهم made into a film. made into a film يعني تم تحويلها إلى فيلم، اتعمل منها فيلم. She wrote in a new way. هي كتبت a new way بطريقة جديدة. Something Arab society and customs in the 20th century. A new way. She wrote in a new way. She wrote about. تبقى طبعا wrote about يكتب عن. He decided to work for a short time something a lawyer. work as such ولا as such ولا like. طبعا work as يعمل ك. دكتور زويل is a famous expert قلنا يجي بعدها حرف الجر on. He is still thought of in as the father of the modern short stories and the novel in Egypt. He is still thought of. Number 9 in the past I won in a competition. أنا فزت في competition مسابقة. Something school children. A competition for
from, into or to, a competition for, مسابقة لي. When I was a university student, لما كنت طالب في الجامعة, I wrote short stories, كتبت قصص قصيرة. something student magazine, طبعا هتبقى نفس الإجابة for student magazine و for school children. Number 11, I used to write very quickly. I finished most short stories, something 2 or 3 days. For 2 or 3 days, a long ولا in ولا long, طبعا in 2 or 3 days, في خلال. He needs a daily break, هو محتاج a daily break يعني راحة يومية. Something coffee at midday, يبقى he needs a daily break of coffee, without coffee, with coffee ولا for coffee. خدناها برضو في نص الاستماع، يبقى خدناها في نص الاستماع، يبقى هنا he needs a daily break for coffee at midday. علشان كده بقول ان نص الاستماع ونص القراءة مهمين جدا في حل الفوكاب الخاص بالريدنج، اللي خاص في حل الأسئلة اللي خاصة بالفوكاب. In fact, I'm really happy. Something my brother's success. In fact, I'm really happy. happy برضو خدناها في نص الاستماع، يجي بعدها حرف الجر with. happy with يعني سعيد بي. اللي بعدها my secretary types my stories. Something the computer, then I publish them. My secretary types my stories. types أو the verb type يجي مع حرف الجر type onto the computer. ممكن تقول computer، ممكن تقول computer. then I publish them، لكن كمبيوتر دي مش موجودة في الإنجليزي. I thank you. something talking to me، خدناها آخر جملة في الاستماع. I thank you for talking to me. Number 16, she's a graduate. She's a graduate هي خريجة. something Oxford University. a graduate خدنا graduate in يتخرج فيه، خدنا graduate from يتخرج من، خدنا graduate as يتخرج ك، فهنا تبقى she is a graduate. علشان هنا في Oxford University فهتبقى graduate from Oxford University. اوكي، برضو تمارين على make we do. Who is going to something the next week's speech. speech هنا طبعا بيجي معها الverb do a speech ولا make a speech، act a speech ولا design. مفتاح الحل هنا speech فهنختار معاها make a speech. The survey that has been، ممكن تقول has been أو has been. The survey that has been something about electricity rationalization has resulted in nothing. بيقول إن البحث that has been done designed edited ولا made. طبعا هنا survey يجي معها do a survey فهتبقى that has been done، فيكون الجملة كلها معناها the survey that has been done، البحث اللي تم عمله about electricity rationalization ترشيد الكهرباء has resulted in nothing يعني لم يسفر عن نتائج. his arrangements which were something to build the villa were all in vain. his arrangements هنا عندك مفتاح الحل طبعا arrangements. يا ترى his arrangements which were prepared do، احنا خدنا prepared arrangements do arrangements made arrangements أو make arrangements، وهيكون الماضي منها made طبعا arrangements ولا played. طبعا the correct answer is made arrangements، لأن احنا خدنا make arrangements يعمل ترتيبات، يبقى يكون معناها his arrangements ترتيبات which were made التي تم عملها to build the villa علشان يبنوا الفيلا were all in vain.
he felt disappointed كلها لم تأتي بفائدة. he felt disappointed حس بخيبة الأمل، أو لذلك هو شعر بخيبة الأمل. مش موضوعنا ان هنا arrangements هتحط بعد قبلها make arrangements، والpast هيكون made arrangements. I don't like people who make any، أنا مش بحب الناس who make any اللي بيعملون أي make any harm arrangements noise drugs. طيب أنا مش بحب الناس اللي هم make any harm يعملوا أي ضرر، arrangement ترتيب، make noise بيعملوا ضوضاء، ولا make drugs يعملوا طبعا عقاقير أو أدوية. طبعا make noise يعملوا ضوضاء. I pity this old woman sorry هي مش women لو كانت جمع، هي طبعا هنا singular مفرد فبقى woman. I pity this old woman she has a lot to housework too. هنا عندك طبعا housework دي اللي هي أعمال المنزل، فهتبقى she has a lot to housework to realize do ولا make ولا act. housework يجي مع the verb to do، فتبقى do housework. She has tried to something things useful for everyone. She has tried to something things useful for everyone. Design things useful, do things useful, make things ولا act things. طبعا the correct answer is do things. Has he something badly in his final championship? Has he done badly, achieved badly or made badly. هنا خدنا do well وخدنا do badly، فهتبقى هنا has he done badly يعني أدى بشكل سيء. وطبعا do his best اللي هي يعني يبذل قصارى جهده. I have admired the young boy something the speech in front of us yesterday. هنا عندك speech فقلنا معها طبعا ايه make a speech. He has something a job as a teacher recently. He feels happy. He has done a job, got a job, made a job, designed a job. طيب he has got a job as a teacher recently. He feels happy. تبقى الإجابة طبعا do a job أو done a job على حسب. المهم كلمة job هيجي بعدها إيه done. طبعا كل دول مش يعني مش الأسئلة أصلا مش عليها، الأسئلة على do make، فطبعا تكون الإجابة done a job. يبقى كلمة job هنجيب معاها do or does أو التصريف الثالث منهم طبعا. surgeons something operations. هنا عندك كلمة operations عمليات جراحية. ترى make an operation, do an operation on people in hospital. طبعا design و act مش موضوعنا make and do. The correct answer is do an operation or do operations. surgeons do operations اللي هم الجراحين بيعملوا operations عمليات جراحية، يبقى operation كمان يجي معها do. My brother has a very difficult decision. My brother has a very difficult decision. عنده قرار صعب. To something next week. هنا decision. يا ترى يجي معها do decision ولا make a decision؟ طبعا هي make. خدنا make ليه؟ because of decision. خدنا make علشان كلمة decision قرار، يجي معها make. Number 12, my sister who works for a charitable organization. بيقول أختي اللي بتعمل ل charitable organization اللي هي organization منظمة charitable خيرية، منظمة خيرية أو جمعية خيرية. believes تؤمن ب her work بتؤمن بعملها. believes her work something a difference to people's lives. believes her work something a difference. هنا طبعا مفتاح الحل عندك difference. يا ترى plays a difference, has a difference, does a difference ولا makes a difference؟ طبعا هي makes a difference. خدنا makes ليه؟ لأن هنا عندك difference يجي معها الverb make. يبقى هنا make speech أو make a speech,
do a job، وطبعا خدنا التصريف الثالث done a job. do operations، make decision، وخدنا طبعا make difference أو make a difference. Number 13 everyone something mistakes. هنا طبعا كلمة mistakes أخطاء، خدنا نيجي قبلها makes. It's been more than 20 years since surgeons something the first heart transplant operation in Britain. طيب بيقولك إن في أكثر من 20 سنة منذ إن الجراحين عملوا إيه بقى the first heart transplant. هي الفكرة هنا كلمة heart transplant يجي قبلها do أو يجي قبلها make. فطبعا الإجابة الصحيحة اللي هي إيه do heart transplant، يعني يقوم بعملية زراعة القلب، فهتبقى الإجابة did. There is a factory in our town which is something parts for cars and buses. بيعمل أجزاء في مصنع في مدينتنا بيعمل اللي هي قطع غيار السيارات والأتوبيسات، فهنا parts بيجي معاها الverb make parts، هتبقى makes parts. تمام. The discovery the scientists something is a great pleasing in humanity. هنا طبعا عندك كلمة مفتاح الحل هنا discovery. the scientists did هي do a discovery. خدنا do a discovery ولا خدنا make a discovery؟ لا احنا خدنا do a discovery ولا make a discovery؟ خدنا make، والباست منها هيكون made a discovery، يعمل اكتشاف. although he was still young، برغم ان هو still young ما زال شابا. he something part in many sports competitions and won medals. هي المقصد يعني ازاي يعني هو although he was still young بالرغم من هو ما زال يعني لسه صغير يعني he something part in many sports competitions and won medals. هو صغير لكنه بيشارك في الكثير من المسابقات الرياضية. طبعا هنا part هتبقى ايه take part، والباست منها هيبقى took part. Number 18 أحمد always something favor to his poor neighbors. make هناخد يا ترى make a favor ولا do a favor؟ طبعا هي do a favor، فعلشان ما فيش do طبعا أحمد singular فنختار does a favor. يعني أنا بقول do a favor على أساس إن favor يجي قبلها do. طيب طبعا do بقى طالما ينفع يجي قبلها، طالما هي بتاخد do يبقى ينفع تاخد does، ينفع تاخد did، ينفع تاخد done، اللي موجود انت بتختاره. فهنا do a favor took part أو take part make a discovery make parties do heart transplant make mistakes. بعدين تدريبات كتاب جيم. طيب كده احنا خلصنا كل التمارين الخاصة بكتاب سربرايز. دلوقتي هندخل على تمارين كتاب جيم. Number 1 early black and white photos show people in something close. دي خدناها طبعا في كتاب سربرايز. early black and white photos show people in old fashioned. The sun is at its strongest at. الشمس بتكون أقصى قوة ليها at في ايه في منتصف اليوم طبعا اللي هو midday. خدناها برضه في كتاب سربرايز، لأن كتاب سربرايز وكتاب جيم هو بيجيب الأسئلة في الأول الخاصة ب كتاب الطالب، يعني بيجيبوا تمارين كتاب الطالب وكتاب الورك بوك في الأول، وبعدين يحطوا تمارين بقى هما من عندهم. I don't really have a something during the holiday. I don't really have a read tab ولا routine system ولا rest. طبعا I don't really have a routine، ما عنديش روتين نظام امشي عليه during the holidays. My friend won a prize in a something competition in a poet competition. poet شعر، بوم قصيدة، poetic ولا poetry؟ فطبعا هتكون ايه poetry اللي هو الشعر. poet دي معناها قصيدة، poet شاعر، poet شاعر، بوم قصيدة، poetic اللي هو شعري، و poetry اللي هو الشعر. معلش انا بحاول اشرح بسرعة لان التمارين كتيرة جدا يعني. Number 5
I sent بسم الله I sent an email with two something they were photos of my friends اهو I sent an email with two طبعا هتبقى attachments قلنا attachments الملحقات وايه هي الملحقات اللي هو حطها في الايميل اهو they were photos كانوا صور of my friends صور الأصدقاء. Number 6 the author's books are very successful كتب الخاصة بالمؤلف are very successful ناجحة جدا so I think that he will easily find something for his next book هو هيلاقي كتبه يعني كتب ناجحة وكتب قيمة كده فهو أكيد هيلاقي publisher ناشر. I really enjoyed this book أنا يعني استمتعت بالكتاب ده it's written in a very simple مكتوب بأسلوب أو بطريقة يعني بطريقة جدا سهلة فطبعا أسلوب الكتابة بنسميه style. يحيى حقي came from a poor يحيى حقي نشأ في a poor something of Cairo على طول بنختار كلمة district اللي هي حي. My brother wants to be a lawyer when he graduates so he is studying هو عايز يبقى lawyer فهو أكيد هيدرس الايه law القانون. مجدي يعقوب was one of the first heart transplant dentists ولا psychologists ولا surgeons اللي بيعمل الهارت transplant هم الايه surgeons. In my grandfather's village في my grandfather's village في القرية بتاعت جدي they still follow the same traditional something that he used to هنا في طبعا في space هنا في مسافة he used to follow when he was a boy the same traditional طبعا same traditional customs اللي هي العادات العرفية أو المتوارثة. Ali's cousin is something and cannot walk very well. Ali's cousin is rich, disabled طبعا هتبقى disabled معاق and can't walk very well ما يعرفش يمشي بشكل جيد. Number 13 have you something any arrangements for the holidays have you done هنا كلمة arrangements اللي هي ترتيبات خدناها بيجي معاها الفعل make فهتبقى made arrangements. I can't go out because I have got to something the washing up بيجي معاها الفعل do the washing up الهاوسwork والwashing up والشوبينج حاجات اللي بتكون خاصة بالبيت أكتر بتاخد الفعل do. You have something to mistakes in the test. You have two mistakes عملت هنا mistakes خدناها طبعا make a mistake والpast منها made a mistake. علي something a good job when he made that new table. علي made a good job did a good job خدنا كلمة job هيجي معاها الverb do فهتبقى did a good job. My sister loves clothes and buys very something dresses very fashionable اللي هي على الموضة واتكلمت عن كلمة clothes انت ممكن تقول على clothes ممكن تقول clothes كده بس تدخل الاس الأخيرة ضعيفة أوي يعني النطقين صحيح. يحيى حقي first job was as a lawful law طبعا أول وظيفة ليه كانت lawyer. and something is someone who produces books اللي بينشر الكتب والنيوزبيبر والمجازينز حليناها برضو في كتاب سربرايز اسمها publisher. My parents gave me a something of modern short stories for my birthday أعطاني إيه هنا of modern short stories فنختار collection لأن collection معناها مجموعة خاصة بشيء معين مجموعة من القصص القصيرة مجموعة من الروايات الخاصة بموضوع معين. المهم ان collection معناها مجموعة من شيء واحد. يحيى حقي was an important 20th century يحيى حقي was an important 20th century يا ترى هو writers scientists explorer ولا discoverer كان واحد من الكتاب فهتبقى writer. My mother has a something that children learn best by playing games
My mother أمي has a something has a belief ولا belief that children learn best by playing games. هي عندها معتقد ان الاطفال بتتعلم اكتر بالايه بلعب باللعب يعني. فطبعا هنا حقيقة، طبعا believe يؤمن، فتبقى belief اللي هي معتقد. خدناها برضو في كتاب surprise. Number 23. Although Nawal has something, she's very good at sports. Although Nawal has a talent, gift, skill, disability, she is very good at sports. هي يعني عندها إعاقة disability، ولكنها she is very good at sports. هي جيدة جدا في الرياضات. My friend and I. My friend and I هنا احنا الاتنين جمع، مش ينفع تقول am لأن هنا في حد مع my friend معاك، فتبقى my friend and I are going to enter an athletic something. We all hope to win something. هنا athletic فهتبقى athletic competition يعني مسابقة رياضية. Scientists are paid to خدناها في كتاب surprise برضو. Scientists are paid to do new medicine, have medicine, take medicine, develop medicines. فهتبقى every year to help people to develop medicines اللي هم يطوروا الأدوية every year to help people. On something women live between live between 5 and 7 years longer than men. On rate ولا on average في المتوسط. center in middle لا طبعا on average في المتوسط. women live between 5 and 7 years longer than men يعني السيدات بتعيش 5 أو 7 سنين أكتر من الرجالة. يموتونا وهم يعيشوا. doctors and nurses. doctors اللي هم الدكاترة، النيرسز الممرضات worked 18 hours بيشتغلوا 18 hours 18 ساعة without something because of the train accident. without break, vacation, holiday, trip. طبعا without break بدون استراحة. I left the party because the loud music was لأن الموسيقى العالية كانت something me a headache. headache خدنا معاها give me a headache فتبقى giving me a headache. give a headache يعني جيب لي صداع. don't give me a headache. 29. Why do you something on leaving your dirty clothes all over the floor? Why do you persist, insist, consist or depend? Why do you insist on هنا عشان عندك طبعا persist قلنا معناها يقاوم، فهنختار why do you insist on يعني يصر على. My father is keen on taking a look. My father is keen on taking a look at the main something and international news every day. My father is keen on taking a look at the main national and international news every day. ولا nationality جنسية nationalistic ولا native. هنا طبعا national هنختار عكسها سوري ديت international فاحنا هنختار معاها national، فعشان تبقى national و international news يعني الأخبار المحلية والعالمية أو المحلية والدولية. According to the newspaper طبقا للنيوزبيبر الجرايد something the victim died of a knife wound يعني مات بسبب طعنة بالسكينة. according to the newspaper regard account decision or report طبعا الإجابة report. فهمي got his something personality from his father who was another great athlete. فهمي got his competitive تنافسي competition مسابقة compete or comparative. طبعا هنا عشان كلمة personality فهنختار معاها competitive شخصية تنافسية competitive personality.
I'm a great something in healthy eating and exercise. I'm a great believer يعني أنا مؤمن جدا. great believer. طبعا قلنا believe معناها يؤمن و believe ديت معناها معتقد. طيب Minna something checks her work, which is why she does so well. Minna rarely نادرا seldom routinely or badly checks her work. routinely بتفحص العمل بتاعها بشكل روتيني يعني بشكل منتظم, which is why she does well فتبقى routinely. She spent most of her something working in India. هي قضت most of her معظم working in India تعمل في الهند. She spent most of her work, career, childhood ولا job. طبعا she spent most of her career قضت معظم حياتها المهنية. 36 The internet gives you the opportunity الفرصة to know people from different. الانترنت بيعطيك الفرصة ان انت تعرف الناس from different houses, rooms, cultures or streets. طبعا هتبقى from different cultures من الثقافات المختلفة. قلت عليها قبل كده ان اسمها culture و cultural ما اسمهاش culture خالص. He wrote a book about the something he got during his trips in Africa. He wrote a book about the هو كتب كتاب about the عن he got during اللي حصل عليها his trips in Africa. طبعا هنا مواقف. طيب تعال نشوف بقى الاختيارات. attempts محاولات, tests اختبارات, experiment تجربة معملية بنعملها في المعامل, ولا experiences. طبعا تبقى experiences دي معناها خبرات, بس مش معناها خبرات بقى في مجال, لا, اللي هي المواقف اللي بيتعرض لها الشخص. يعني المواقف اللي بيتعرض لها الشخص اسمها experiences. لكن لو قلت experience بس معناها خبرة في مجال, زي لما اقول I have a lot of experience in teaching. انا عندي خبرة كبيرة في التيتشنج في التدريس. كده لما اقول experience معناها خبرة في مجال معين لو مجال التدريس. لكن لما اقول when I was in London لما انا كنت في لندن I had a lot of experiences. يعني لما كنت في لندن اتعرضت للعديد من المواقف او مريت بمواقف كتير. طيب فلما نجمعها هيكون معناها مواقف, من غير ما تجمعها هيكون معناها خبرة. Mr. Hissam something from Ain Shams University in 1980. Mr. Hissam something from Ain Shams University in 1980. فتبقى Mr. Hissam graduated يعني تخرج من. في أسئلة كده مش محتاجة يعني حاجة. My sister is studying the German language and something at university. And texture, literature, lecture or picture. طبعا هتبقى German language and literature اللغة والأدب الألماني. He developed a new style اسمها a new, ومفيش حاجة في الإنجليزي اسمها new, اسمها a new. He developed a new style of writing which is something today which is respected or respecting. طبعا الإجابة respected اللي هو محترم يعني شيء قيم respected. The novels of Naguib Mahfouz reflect the values of the Egyptian district, society, area, coast. طبعا هنا the novels of نجيب محفوظ, الروايات بتاعت نجيب محفوظ reflect تعكس the values القيم of the Egyptian society مجتمع المصري. Everyone something محمد صلاح in his campaign for fighting drugs. In his campaign for fighting drugs فتبقى everyone gives allows supporters. هتبقى كل واحد supporters. كلنا بندعم محمد صلاح في الحملة بتاعته ضد المخدرات. The hotel has improved facilities for the something. There are new lifts and
wheelchairs. The hotel has improved facilities. بيقدم تسهيل for the disabled poor ولا disabled طبعا disabled اللي هم المعاقين. The minister's main objective is to الهدف الرئيسي عند الوزير is to something educational system ان هو يعمل ايه education system improve ولا approve طبعا ان هو ايه improve يحسن education system. هدف الوزير انه يحسن educational systems الأنظمة التعليمية. ربنا يستر. The restaurant is now under new something and is making great profits. The restaurant المطعم is now under new تحت ايه جديد بيعملوا له ايه جديد and it makes great profits بيعمل أرباح كبيرة. management settlement establishment organization طبعا the restaurant is now under new management إدارة جديدة. The soldiers of the army are trained to get used to something orders to obey, disobeying, refusing, agreeing طبعا trained to get used to obeying يعني بيتدربوا الجنود بيتدربوا على ان هم يطيعوا الأوامر. Many women have abandoned يعني العديد من الwomen said abandon يهجر their something rule as wife and mother because of work يعني بيهملوا في their في دورهم كزوجات وكأمهات بسبب العمل. فطبعا their fake غير حقيقي traditional usual ولا imitative فهتبقى الإجابة طبعا traditional rule اللي هو الدور التقليدي الدور المتعارف عليه. The boy is wrapping or and something for his mother on her birthday. The boy is wrapping or and يعني كان لافف ايه لأمه في عيد ميلادها. يا ترى برايز ولا award ولا present ولا reward؟ طبعا هتكون present هدية كان جايب لها هدية. Yunus is a regular something of that shop because he likes the service there. Yunus is a regular customer طبعا زبون أي customer أي. The something of this charity was chiefly to assist orphans إن هو يعني كان دور الجمعية دي إيه إن هم assist يساعدون الأورفنز اللي هم الأيتام. The established ولا establish ولا establishment ولا established تكون طبعا the ثانية واحدة بس كده. The A of the charity was chiefly to assist the orphan. the establishment تبقى establishment طبعا أنا نسيت أحط تحتها خط فهتكون the establishment of this charity was chiefly to assist orphans. Her artistic style has something considerably since she began studying with us. Her artistic style has developed, approved ولا progressed considerably يعني بشكل ملحوظ since she began studying with us. style has هتبقى developed تطورة يبقى her artistic style اسلوبها الفني has developed تطورة بشكل واضح من ساعة ما بدأت تدرس معانا. He had to buy a lot of different numbers. He had to buy يجب عليه ان هو يشتري a lot of different numbers أرقام مختلفة of magazines أو عدد مختلف من المجازينز to something his research علشان يعمل ايه لبحثه. هنا طبعا كلمة research هيجي معها الفعل ايه do research. The new film something the young man as one of the best directors in the country. The new film built surrounded
founded established طبعا established the young man as جعلته ك soldiers returning from the war soon something that is eased through most of the region. Soldiers returning from the war الجنود العائدين من الحروب soon قريبا. spread the disease ينشرون الأمراض through most of the region ولا publish ولا prevail ولا show. طبعا هنا عندك كلمة disease هناخد spread. The something of vaccines to prevent diseases has helped to save many lives. The styling of vaccines development establishment customs يكون طبعا the development اللي هو طبعا vaccines معروفة اللقاحات تبقى the development. 3 scientists from Europe 3 علماء من أوروبا shared the Nobel for chemistry in 2017 shared the Nobel Prize يعني خدوا جائزة نوبل. people living in town are not happy. خدنا الفعل happy يجي معاه حرف الجر with هتبقى happy with. The windows of the building are something of houses built during the last century. The windows of the building are alike of houses built during the latest century ولا different of ولا representative ولا typical of. فتبقى the windows of the building اللي هي الشبابيك بتاعة المبنى ده شبابيك المبنى are تكون typical of يعني مطابقة تماما لنموذج يعني نفس الستايل of houses للمنازل built during latest century the last century للإيه آخر قرن. هنكتب أسئلة كتير الحمد لله. I something I promised to my mother that I'd look after dad. هنا طبعا promise هناخد do a promise ولا make a promise. طبعا الإجابة make a promise فهنا made فنختار made a promise. The player has decided to give something football at the end of this season. The player had decided to give in football give away give out give up. طبعا الإجابة give away يعني معناها يقلع عن الفوتبول at the end of this season. give away. My teacher advised me مدرس نصحني to take a something break between study sessions بين study sessions. يبقى هنا my teacher advised me to take a 10 minutes ما تنفعش ولا 10 minute 10 hours 10 minutes لا طبعا تبقى 10 minute break. The writer's work as a diplomat يعني عمل الكاتب كدبلومات something him experiences which he used in his novels. The writer's work as a diplomat made him an experience ولا took him an experience ولا gave him an experience. طبعا gave an experience gave a headache. Many people are still fond of watching science fiction خيال علمي. Most of نجيب محفوظ novels were something into film يعني تم تحويلها إلى فيلم. خدناها اللي هي made into a film. نبوية موسى played a or an something role in women's education. trivial ولا pioneering ولا unimportant ولا valueless. طبعا هتبقى pioneering role يعني دور رائد. She graduated something modern language and now works as an interpreter. She graduated something modern language. graduate يتخرج فيه فهنا عشان هنا في طبعا modern languages
ما اسمهاش language، اسمها languages. She graduated in modern languages اللي هي اللغات الحديثة، يعني تخرجت في اللغات الحديثة. My father used to let me something him at chess so as to help me like it. My father used to let me win him, gain him, beat him, earn him. طبعا تبقى beat him يهزمه. Previous exams exercise تمرين من الاختبارات السابقة. يحيى حقي graduated in law and worked for time as a واشتغل فترة كlawyer. Dr. Zawil is more than just a Nobel Prize winner. He is a or an something in chemistry. خدنا التمارين دي معظمها خدناها في كتاب surprise. طبعا هتبقى pioneer. They have just received this photo and email attachment. My daily طبعا على طول my daily routine. I really admire Charles Dickens as a novelist as his writing على طول بناخد مع style. A or an something is a person who represents his country all over the world. مين بقى اللي بيمثل دولته all over the world حول العالم؟ هتبقى دبلومات. طيب انا مش هحللها بس هي دبلومات. Doctors and nurses belong to the medical profession. ما ينفعش work ولا job ولا career، لأن work اللي هي عمل أو مكان العمل، job وظيفة، career اللي هي الحياة المهنية، profession دي معناها مهنة. فهتبقى doctors and nurses belong to the medical profession لمهنة الطب. وحتى مهنة كمان معناها، حتى كلمة profession معناها مهنة أو عمل تحتاج لمجهود. The company sent me the report as an email. حفظناها attachment. طيب see you in the next part of unit 1. أشوفكم إن شاء الله الجزء الثاني من unit 1 with my best wishes Mr. وليد والي. شكرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.